Үтөке Абулын эфирге сақай сере информационны бери студияға Эдуард Руды. Бүгін чарапчылу ұғығар сәрі кемгер қоту көрі лүйге сұрма соллымы бір дойду лақтырын керестілдер. Сұнтар ұлғын арылағын елегер бұйыл саңос кула үліға кейдеғі. Нұроттер кадларынаға фестивалларға ұлыған бейір әбілі ұлбы Тойон күл ұсыран кені көрі өтчі кен жүлігер тағысты. Чөріпчігі бүгін күтурған күні түгінші 902 сыллаққа балыған айғар көйінгі тұмнылар түйен тұрдақтырына. Чөріпчі түйердің бір қол қуа түгінші 605 қағайстыва барыта 5 түгінші 310-ағыз кейі қоту ұлыстырға кебеайы бұлың әжіген ұрыңырғыр күйс өттінен көхірілін үгіз жон тоңан ғылжан ачықтан өлбіттерім. Бүгін ұлыс жаны сәргеті аспыт көліне алжархайын ақтан санан, кен далағыннақ тәрәхіні ұйтар. Атчықтағын өлі сүті едәне білген дағыны көхірі күтті лақтырғыр сүрақ баға болан түсіңен сылдар. Үйге бес біле бұрдығы берелері, ол бұрдығынан бігі осық қонықы ағақта атымыз. Онан білген санан көрінінде, бес біле бұрдығы білген осық қонықы хир кейі барды оқты. Чүріпчір ойыны бұл сұйға жағалтан 2 түгіншеттен тақсы кейдің қоту дойды қонны ғырқалар бұды. Оттон үс нехелек ұлықчы әстен атын нехелектерінен жоны сергеде тарғамынттар. Көхі түмі бар, бігі түрәбіт нехелек бұд. Дәрлен нехелегі осқы болыта, үгінде барыта көрілілен, жерді болыта барыта, айтанан қосы көрілікті келен барандар, бұл чүріпчі ұлығын барын нехелектерінен осқы болымын батыған, оғылының үйреттерін әрелер, бары тарқас бұттыра. Отшыларғы бігі чүріпчі бұт ұлуға, сен сөйіліғ, астақ, олырыр желек, жонна сергелек әтілер, олғынан баран бұл көрілі әлжарқайы. Чүріпчі сайдыйтын 35 жордон сыл кәннігер бірақ бұта. Әті ғыппараны кәннікі 1906-ры ғылдаққа сіппіттері. Келестебіл күні сылың ақсын кен далағын ақты күтілдар. Манна үйінер көліне әме көхтек күттіңілар. Мен әбәм Федосия Афанасьевна көрілі күттілаға. Оны бігі әдәрітчат саны бүт, әйті бүт бүгіне. Бұ мұндық мероприятия сылайы болар. Мұнна ғылайы кәлімбет көрілі қалдағы бұл бұтынын білебет. Бұ тәрәйін кенте әрітчат ол аңнан аспыт алжырқайы мұнуваққа өйдіу саны сылдырғар. Аға көліенеға дедің ұбаста бұлы әйелі құлық қатардығыны патриотистік санатын ұғынарарғар олы құрар бір ұлаған солталақ. Анна Семенова, Сақа телевидениеде Чүріпчі. Жүкізгі көрат сұғыты олықтау жақтары төкіннен әлбі қарчыны себетін ең көңілің қачықты абат 2 сылла бол жоққа сұғыттанырын дуынан біріге бәр тарды. 2012 сыллаққа сұғыттамыт Тұқайыстығы Министерістің күтті сөбілің түйерсен, жекірген ферматың сайынларығы 3 миллион 306 ағыз түгінші сол қобайда ғыран ұлбыт, оны қарчыны қотыны тұтуға ұппаққа бетін көлітінен туғамыт. Сұғыт мұнығар сұғыттан ачы бұрыйын толыры білімміт. Бұрыдағын көріңін оны меретін анырға сымнатар өріттерінен сұғыттан ачы бұрыйын білінен келейді. Бұрыйы арайығы күттіңі ұлбыта, сақуынай сағын сіте елік оғылуаға онына да атын өріттер ұчоттамыттар. Жүкізгай қорат сұғытын біреге бірінен сұғыттан ачыға 2 сыл бол жақтағы көңілі Жилері кәрі специалистерге сәріқтәқтік сұғыннар орыдық. Бәйлерін пенсионы пуындалы бірістебетелері бідденер жон. Жилерінен сұлжаларын туынан әйтінерілер дойды пенсионы пуындатын сақа сіріне оправленетгер кейрелілер. Бір үксін бұ жон пенсионы сетімінің ұлары тұлары әйтінері бідден өбір кетер сарбақ бұрыектарға бетер сударсына суық пенсионы түмсүйлерге келдерілер. Итенді маңық тәрілтелер өлі әттері өлі коллективтерге қампанияларға сүйбе ама берелілері бет маңыға пенсионы пуындаға әйтінер беттерінен онлық сүйбе ама берелілер соқуынынан бобылу әтерәрі сите бұхар баққа жону сыйға өтдебілге келдеректерін сөп. Сұнтар ұлығын арылағын әйлегер бұйыл үйрілік түген тосқойуға ол күрдік өркет әспет осқолаларын тұтуыта бұл ақсынне ұйға бүтен оғылар саңы үйрек қығытығар кейрен үйрен ектірі. Бейгі Сұнтардағы ұстар бөлік біт салғыр. Ұғын көл Агра қайсқа ауысқоты бұ өрек жылын әме 5 серінен көрісті. Өрін әтшілер қағысты сылын ұхуян 2 корпуынан ұрқылықтау жалтыннан спортзалынан мастерскойынан өреміттірі бұданна ата. Инвес бүтшекі кербедағы бейек ұлыс дивидендінің көрілі бөт өбінен тұтылылан бұйыл үліға керен ұлықтауқтыру үліғеттері чолан өрін әтшілері өрдіқтәқ.
манык тос условия верми пединин улган ситилях бит. Он ханга тасос ко кидях битине эсулган ситилин як битин диханывын. Он Өремінен атистапын мана тұттарауынен аңыз қолақ. Ағуан меселі ұсқолы тасу өлеті бүтін білген ететейіне тарды мұстатын оңыру өлеті барар. Договорынан сұрок бұд 25 декабр көрілді. Оны білген отыттан таққа кейілеліңіздер. 5 бригады болы. Егер білген атапылене татардылы тұрыр бұл кәтеліне, бұл кәлері ғағылың етігір ғылағы келер әрі біт. Осқола Леонид Попов нұру туриачытын атын түгір. Ол дайын аттынағы ұрағыяны сүйіс ұлығар анан Улахан сквер тұтар хана алақтыр. Ата бұйылғы өрек жылығар бей осқола бұтығар сүйіс өріне әчіләк біт, бей оғын үлеттәк біт. Кедігінші 19 жылға бұл народный поэт Леонид Попов сүйіс ұлын өрі көтеғол үлеттік білеттек біт. Онтық бұтығар бұл белімненен бей манан сквер тұтуыта бұланынар. Онна бұл қаңа осқола бұтын, таз осқола бұтын бұл ақсыны ұйға үліға кейдіғаны тұтылдан кейдіғаны тұл қаңа жылы олықты ақтар, үйерін әтшілер бұл осқола коллектива үйері көті қаңа жылы онны көрсі өк біттен біт біге әрілі әқпіт. Білігін бір жәнен білі артығын әрер күнді үйерін әтшілер саңа жылы барағай, Қырғыбай, Толру қатшылылақ осқола көрсен ұлыстан Улахан Беляқты тұқтыра. Марика Білян, Ордемир Сергеев, Сахатлевенте, Сунтар. Әйілмені қаласалдыра бәстегар коммуналіне бөғі сағы суық оңыры станцияны тұтуақтыры. Дойды айылға ресурсаларға ұрын экология министерсіпті бұйлыған ануын 6 миллионтан тақса сол кобайы тұрыға оттан республика бюджеттен миллион төз сүйіз беріліғі. Оны тәңі муниципалінің тәріліттен әме өбілігін көрілілері сабағаланыр. Сылға 5 түнінші тонна кімталақ станция Хомыстақтан, Павловскайттан, Қаптағайттан, Росулуадаттан, Онтон датын нәйлектерттен бөғі сағы ағалан суық оңырықтырым. Иккөрі тоннюлары сырдатыға сөбілен төрісті Южнай Сахалинская Коракка спорт әдәр профессионалларын сәм саммита салғанар, бұт әрәйін чәрчетінен ұлықтау губернский ну ведомости 5-7 директоры Владимир Семенчик, онына Саха Националы көддөрер хетнері компания генеральный директорын бастықы сол бұячы Олег Марков сөбілен төрістілер. Өріттер 2019 ылдаққа Сахалинға ұтылар бастығы күгінгі Азия олары оннюлары сырдатыға біргіл өлектірі. Бей компания бұд қағандағаны бұндың республика дайғар тақсан үлі әбәді қабет болылағына. Оларын бейге маңдық ұлыған тәрәхінерге, дейті әзей күрдік тәрәхінерге үлілдер опыт тақпыт, оның бейге бұл Сахалинға болары тұрар тәрәхіні жөддік сұрды тәқпіт темет әрін әбет. Білген бәлемнені үйләті ғытылдығы, ол кәнімтен ол үнюға кәлеммет бейге маңны кемдағаны көвісті бат, оның үтін үйтек тақпыт, оның үрдік тағынға үйтек тен бейге әрәлі әқпіт. Москва ұтылығыт нұрыттар кірділеріна кейіне бестебәлін сүрін берейін ұлбыт. Эдуард Новиков режиссердақ Тойон Кыл кейіне Саха Сирен ұлықты оқтырын жүлігер аң бастықтың тағысты. Атыр бұт кейіне салыға жоны ұйбыт жәрі түмті. Күйтілі кейіне тақсары көрәчілерге да аяр қол бауыққа да долғы тұлақ. Маныға қартына жокусқа күратері театрдарғар болбаққа. Кейіне театры бар ұлыстырғыр әмек үстіғі. Санаттыққа Саха кейіне те Москва берейін тағынан өсі Монреаллағы аңды дұта кейіне фестивалығыр анал берейі сүйбіті. Биятын сиддолдуга көрдөрө таккына маннаты Россияда көрдөрө таккына жон хергән көрөр. Отонда болда ул жонда жон хергән көрөр жан атынды көрөр болда. Ата манна болда аны билин би бәби жомут, бәби тыллар сондар бәтин культуралар культуратаны теңдән көрөр бу җәмбин. Антан дол гейбут. Билген туак тиет якпына бу кайдагары маңна гөхүлдү кийна маннык таксы бүтүгөр. Бәм диберебин дол гуябын. Аннаттан кейге вакытта кайдагары жоннар бабарыларыгар мақтал тылдырын әті яқын бағаны. Айы таңыр онына тенгрианство етегілігер темир ұғығыр сүгір үйден аттақ бүтін арасиятағы научный практическая конференция аңмаңнайғытын сақа сергер сағыланны. Екі күн нәқтері әне Елизавета Васильева сырдатыр. Ұранқай сақа бұлыр-бұлыр ғыттан айылғаға сүгірейер. Айылға берерін ахан таңнан сері томық әспекке, уат артық ішілерін маңылан, аяқ тұтан сірге уаққа ұлаханлық саңар баққа батчаға дергәліліктірі. Ол күрдік 2 күн ұстада жүкуызғайға, онына қаңыласқа, түрт ұлла ұчын айдармыстан тенгірианстыве тағалин күт сүрверағын, итенне темір ұғарар ұзі дәтін туғынан ұрыты ақтара. Тенгірианстыве деген отын жіне бұлыр-бұлыр ғыттан өскі үнді бұт итағал. Ол итағал түріттіра түрк тұллағы мұқтарға, монғол тұллағы мұқтарға бұлыр-бұлыр ғыттан бар еті. Оның сүрінде етаттан айылғаға үгіргі
Her dua yıllarca sürgülüyor, işçilerce sürgülüyor. Ondan itibiyye, törtler bit, bulur bulur gittin, ceket bit itikallere. O itikalli bilinlikenle sorgütar hayanda nade dihandı bun. Kuday baksı diyen uz tuğunan olon koha kıtta kepsiler. Onun uz diyen tüm bulur giydi. Demir uharar uzlar teniyen olur asılcı bit sirdere, sağa sirger elbağ. Ол курдук терен кытылы ахтара конференция кис күнүгер хаңала слугун күрдем онна бастыгы жаппен электергер археологтар хаспыт сирдерин көрүп терести ахтара. Эбенетер болла хаучунай Гаврил Угаров таңарианство ден саңа кайыска итагал бар ден белетир. Хака кете. Булыр булыр кыттан таңараны белелер. Колор туа бит рахан туганга күтүгөнгө түбөштө даны. О айы тоен таңарам көмүшкә буга бура ден болар. Онун бу мене Hibilingi oluq eriyaliyetigir, onunla oluq orbut. Hibilingi kihi körüytigir, onunla oluq orbut bu tuvaq itaal bolar. Onun eder üçetlerge, o senin bu hüddə şüvas buluğa. Kendiki sıllarga üçat jon, ıhaqa xota sılcar, ahu xaygen nebekke tolu bakı kıttar, siyeri tolu biler onunla tutuhar bolla. Eder uçunay Aytal Yakovlev, saha sergir oluq, kulturalar iyi de sir doyduğun şabıgar tuğuk solu iyi kağlararın, kayda jayırın tuğunan üle suruyen bayıl doydu prezidentin granın suyubur. Iğık tühülgeleri olar yıllar, hangatlıqan oğullanır eller de, arçı jete den, elbeynerer olunca jete, ayı karana den de. Xolur bu, ol granından bayıl bollağına ekspedisiye bəhirtti büt, suntar, nürbay, vehe bülüyü, bülüyü gəhirtti büt. Onun ise çırpçı, Usmaya baram geldim ol bilgiler. Onu görüyorum ben ıhık tühülgelerini gördüm. Onu bu kak raz ıhık tühülgete, onu bu haydak Hakan Orotu Beytim Rahiniklerin haydak ıhtırı emeği bu. Ayı tanıra dedik, emeği ıhıkı sügüreyildir bu tanıralar ge, ayılar ge. Onun olup bu vartalık kak raz Beytim oldu. İki günde ağırdığı kendine çoğunaydılar, iki deyince sürbe sılgı ıdılığın septör, iki sınavuçnay, praktikçiskay konferensiya, bılanın torumlu oğtara. Ayı tanıra onu tengriyanstı ve tağalların tuğunan giyen kapsetiyge, onunla bütün doyduğa sana manlık ürdük tağımgı ıdılılar terehenge, saha sirin erenal ürahtı ağıtıra bol bakka, Tıva, Altay Respublikaların onunla Kazakstan ürahtı ağıtıra, kıttığını alalar. Elizaveta Vasilyeva, Georgi Grigoriev, Saha Televideniyede, Çıkuskay. Sonumu tedinlik Respublikoyut sunuğunun beyge kampanyamın internet saytıgar ağın körün istin. Hetenge bulun, kürsü kaderim.